Nami Ida Bapa, Ida Nape, Ida Raka Raki, dan Ida Raka Rai, dan anak sareng sinami sané maraga suci. Asapunika taler nanak-nanak para pinandita, taler para radita sami sané banget tresna sihin pandita. Titiang langsung saja, nggih, pakawinan napi sané kanikayang riantuk Ida bahwa waktu sangat terbatas. Nggih. Beliau Ida sané membawakan materi ring sajeroning teori makawinan dosken titiang sangat terbatas. Nika bersyukur Ida mapaica punika kerpekan. Bersyukur Ida mapaica tulis-tulisan nika, yén ten kénten titiang sampun lepas punika, taler ten neket nika Ida abur banget nika. Makawinan punika sangat ilmiah pisan. Asapunika taler ring Ida Raka punika membawakan materi langsung praktek, makawinan titiang langsung sering praktek nika, makawinan titiang wénten kedik sané nénten kamanah antuk titiang, Ida Raka, ampura. Taler punika Ida Napi Laplap. Sané kapertama, titiang durung kamanah antuk sané cén punika mawasta wuku ketadah kalih rau. Nika belum jelas titiang. Oke, nika belum jelas. Samaliha sapunapi pantangannya, yéning punika raga ngamarginin wuku ketadah kalih rau. Nika kapertama. Wantah kekalih punika atur titiang. Sané kaping kalih, kamber pisan punika titiang Ida Raka. Meskipun rai punika raka madué rainé, tapi jelas di bidang punika titiang buntu pisan. Nggih. Duaning Ida Raka ngendikayang bahwa ngamargiang padéwasan punika salah satunya wénten wilangan sadguna déwasa. Sadguna déwasa. Tata caranya ngrereh punika saptawara, urip saptawara, kaangkepang ring urip pancawara, sampun kénten ring urip tanggal panglok, raris punika pah nem, raris pahan pertama napi, kedua napi, ketiga, dan seterusnya sampai pahan keenam. Sapunika titiang lungsur mangda jelas pisan, sané cén punika marginin antuk déwasa napi. Oke, kadang sapunika saking titiang, ampura banget. Suksma, Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma nanak, sampun wénten pitakén punika, nika sayuwakti becik pisan. Sadurung titiang jagi pacang nyawis, titiang nuwuhin malih kidik dumun. Titiang sané wau Ida ring Tukad Mungga nika menjelaskan indik panunas padéwasan punika. Titiang yakin jero mangku sareng sami pastika sampun mangda sauninga, minab titiang wénten sampun uning, wénten nénten. Dados ten nunas padéwasan lewat telepon banten? Nah, nika pertanyaannya. Kalau jagi pacang nengetin padéwasan puniki, punika wénten uger-uger, wénten sané munggah ring wariga gemet, yéning jagi pacang nunas padéwasan ten kadadosan ring ingkel wong, ten dados nunas déwasa. Yén jagi pacang nengetin ring pasah ten dados nunas padéwasan, ring prawani ten dados nunas padéwasan, malih pisan ring astawara wénten nika érangan, artinya dendam. Nika rahina wewaran nika ten dados. Nah, nika uger-uger sané munggah ring wariga gemet. Yéning jagi pacang nunas padéwasan, napi jagi pacang kabakta? Niki berkaitan dengan pertanyaan punika. Yén jagi pacang rauh manten ka griya, yéning wénten padéwasan jagi pacang kapicang ring Ida Sang Sulinggih, yéning iwang padéwasan punika, pastika alané kapanggihin ring sang pinunas padéwasan punika. Yén ten wénten makta napi-napi. Pertanyaannya mangkin, napi patutné sané kabakta yéning pacang nunas padéwasan punika? Nah, niki munggah ring wariga gemet, kaping siki pejati harus wénten. Nika daksina untengnyané. Kaping kalih nika wénten sedah, basé, taler buah. Santun, nggih. Raris wénten canang sari segenapnyané, artinya secukupnya canang sari punika. Nggih, canang dados bedik, sarinné lebih kedik. Nggih, nika secukupnyané. Artinya kalau sarin niki sesari sedikitnya 100.000. Kan sané pinih untat punika wénten arta. Nah, nikilah sesari. Arta niki nganutin dina, yén sakadi mangkin Redité nika uripnya lima, punika pastika yén kedik ya madué kanggiang madaging 5.000. Yén akéhan 50.000, yén akéh madué malih 500.000, titiang ten nolak. Karena seorang sulinggih tidak masih mencari uang, tapi yén aturna tunas titiang sampuna tolak punika. Nah, nikalah yang harus dibawa yéning jagi pacang nunasin padéwasan. Yén sampun makta nika, wénten déwasané ten becik kapaica, pastika sang amarahaken padéwasan sané keni. Nah, napi malih yéning pacang nelpon manten? Tan wénten nika, canang sajangkep tan wénten punika, pastika 100% alané sang mapinunas. Nah, titiang lantur ring pertanyaan. Mungkin siki wénten sané mataken sapuniki, titiang hanya melengkapi. Né wau kabaos panyanjan dina, utawi pangunyan nika bahasanya. Punapi ring kauh, ring pascima punika Sinta Buda. Sami sampun uning. Yén puter titiang mangkin mrika ngaleran landep ring Wayabya. Muncul pertanyaan, Wayabya nika satu uripné napi hariné riki? Nah, jadi Redité landep ngunya ka Sukra. Éling puniki, niki titiang lengkapi satu, ring Wayabya punika Sukra. Jadi kalau landep ring Redité punika nyanjannya ke Sukra. Yang sané tios sampun sami kaler Soma nika Sukra, nika Redité, Wrespati, Saniscara, drika Anggara. Nika Buda. Nggih. Nika sampun pangunyan, titiang tambahkan kedik pang ten muncul pertanyaan. Nah, pertanyaan sané wau punika sané kén mawasta, napi wastana, wuku ketadah kala rauh. Puniki titiang pernah waktu ring, yén ten iwang titiang ring pembekalan Bawati, titiang dapat pertanyaan puniki. Nika wantah wukunyané ukir ring rahina Anggara, kulantir ring Canisara, dukut ring Sanisara, tolu Sukra lan Buda, julung wangi ring Redité, pujut ring Wrespati, paang ring Soma, krulut Anggara, Sukra matal, Soma prang bakat, Anggara bala, Sukra ugu, Sanisara klawu. Niki hafalan. Cuman driki yén titiang rereh ring tika, sané wau punika sapta wara yéning jagi pacang ngrereh padéwasan pawiwahan pastika Soma, Buda, Wrespati, Sukra. Nika sané kadados. Yéning sasih ketiga puniki madya, kapat sané becik, kalima, kapitu, kadasa. Nanging driki ring tolu Buda ring tika punika dados pawiwahan. Padahal Buda ring tolu adalah Wuku ketadah kala rauh. Nika ring tika nika berseberangan kidik, malih siki ring matal Sukra. Nika ring tika padewasan untuk pawiwahan. Sedangkan Sukra matal punika adalah wuku ketadah kala rauh. Jadi wuku nika pantang dipakai padewasan yang bertemu dengan Saptawara punika. Yen ning anggen sapunapi, patah sakadi wau punika. Wenten was pengantin, wenten yang menyatakan bahwa hari Minggu dan Sabtu puniki satu minggu disebut was pengantin. Ada yang Minggu sareng Sabtu manten. Tapi kalau sasihnya bagus, niki banyak yang memakai untuk pawiwahan. Sama dengan wuku ketadah kala rauh niki, kalau aturannya ten dados keanggen padewasan pancayadnya. Bukan dewa yadnya, pancayadnya. Dewa yadnya yang ngrereh padewasan. Jadi, yening sasihnya bagus, niki dados. Jadi, tidak ada padewasan yang sempurna, pastika kidik-kidiknya punika wenten sane kirang. Silih sinunggilne niki sane kirang. Kalau tidak memperhitungkan dauh yang paling terakhir atau sasih, pastika niki kaucap kaon ring sajeroning wariga dewasa. Jadi, halangan napi, napi ilanya halangan puniki? Ilanya halangan puniki jelas secara nyata tidak bisa disebutkan. Tidak bisa kita sebutkan secara nyata napi halangannya. Yang jelas padewasan nika ten becik kaanggen padewasan rahina punika. Bisa saja upacara puniki wenten metuang wisia. Bisa saja seperti itu. Artinya hal-hal yang menghambat jalannya upacara punika. Jadi, titiang yening niki anggen padewasan dados ten? Dados tos, yen kenten kanggiang pamahayu dewasa sampun rereh niki malih, yen sampun uning goal yang paling terakhir. Nah, titiang anggen pertiwimba. Minab titiang sang sulinggih sami sampun uning puniki. Kekirangan banten ditutupi dengan pujanya sang sulinggih. Kekirangan puja sang sulinggih pastika ditutupi oleh tirtanya yang diarga puniki. Kekirangan tirta puniki ditutupi oleh bungkak nyuh gading sane wenten ring surya. Yening sampun nika sampun ngrereh sulinggih malih, jeg bungkak nyuh gading anggen ten dados. Nah, yen niki anggen kan dados kan? Sama seperti niki, sampun ngrereh padewasan malih. Jeg Sang Hyang Triodasa Saksi pinaka saksi, jeg mamargi tan wenten semut sadulur kala gotongan. Nah, cuman tan wenten punika sebuah proses. Jadi, titiang jawab pertanyaan punika dados ten, secara aturan niki ten kedadosan, tapi wenten sasih sane dados ngalahan puniki. Napi jeleknyane? Jeleknyane, nenikang titiang wau, bisa saja di dalam perjalanan upacara puniki wenten kendala-kendala yang diketemukan. Makanya, yen sampun wenten nak nunas padewasan lewat telepon, sulinggih aman. Ilone sang pinunas dewasa. Inggih puputang titiang dumun, mangkin lantur ring Ida Tukad. Kita makan malih kidik, indik pitakene wau. Kapertama, indik sadguna niki sing takenang. Sadguna nomor satu ke dewa, nah. Nomor dua, kala. Nomor telu, manusa. Nomor empat, gumi. Nomor lima, pati. Nomor enam, urip. Jadi, jumlah nomor satu dewa, nomor dua kala, nomor telu manusa, nomor empat gumi, nomor lima pati, nomor enam urip. Mangkin jumlah sami, Saptawara, Pancawara, tanggal pengelong jumlah dibagi enam. Yang sisa satu berarti dewa, apa dewa kenten. Sisa dua kala, kenten. Nah, niki wau ten dagingnya niki. Jadi nika bacakannya nggih Sadguna. Nah, raris sané yo nika napi malih? Dauh. Ini dauh, ten, dauh. Ten, pitakenné ten, ten. Sadguna manten. Inggih menika saking rarisé. Menawi wénten sané tiosan, menawi niki wénten kari waktu malah gedé niki kira-kira niki. Dados, yén wénten pitakén-pitakén. Durus, durus lah. Om Swastiastu. Batuk sama titiang majeng ring Palungguh Napi. Punapi tenggalan ring titiang, titiang langsung manten atur sareng sami tanpa mengurangi rasa hormat ring Ida Abra, Ida Nabe, Ida Raka sareng sami. Menawi puniki napi sané kapidartayang sané kamedalang wau Ida Nabe. Wau pisan titiang midep. Santukan niki kasus Ida Nabe. Nah, anak muda niki, mangkin niki rauh mangkin ka griya anak dewasa niki pun titiang ledang Ida Raka mapica pedoman niki dewasa akéh encanané dadi encanané ahli kata. Singkat atur titiang mataken niki pun. Ida nalise ampura titiang mataken niki agak anu bedik niki. Lepas indik kedewasan. Silakan nganten niki Ida Nabe. Mana lebih kuat? Karena wariga dengan ikang itu adalah hari yang terpilih. Tujuannya untuk yang diupayakan itu supaya mendapatkan kerahayuan, kerahajengan, dan seterusnya positif. Ipun mataken, mana lebih besar pengaruh ala ayuning dewasa manut yosita tawariga dengan hukum karma? Ampura Ida Nabe. Nah, itu tatwa ni jaman wariga ni upakara ni deke tuangan nak, kata. Nah, nika raris sampun Ida ni wau ngenikang, sudah ada solusinya. Anu hukum wariga itu yang terakhir, cukup pisan titiang indik, napi wénten dauh malah dening Sang Hyang Tri Rasa Sakti. Taler Ida Raka, ampun taler mapita pasanjan dewasa, pun midep titiang matur suksma. Nah, mangkin ten malih titiang ragu-ragu, napi malih dengan nikang yen sing aba, napi watene bakti ring pertama dewasa, ten titiang malah risiko dengan denda. Nah, mangkin ajeng ring Ida, niki santukan titiang sangat temu-temu ampura pun banget. Yen salit atur titiang. Inggih. Suksma pisan titiang. Nah, sané wau begitu ngawit pitaken niki nggih, kadén titiang kal nangis. Gigis, gigis kal nangis, tatak dutugné terus, terus, saklek pertanyaanné dados. Aduh, nggih, inggih, malih bos-bos, titiang nunas Ida Nabe titiang mangda nguwuhan puniki, titiang nyawis dumun kedék. Seken ten ulian padewasan niki kaluwung idup, yén kasar antuk titiang sapunika. Nah, cén lebih kuat padewasan utawi karma puniki? Menurut titiang, dalam hidup ini kesuksesan seorang tergantung dari yang pertama berkontribusi adalah kecerdasannya, kemudian karma, dan kemudian lingkungan. Kéto koné menurut titiang. Jadi, lingkungan puniki salah satunya adalah agama yang kita yakini. Kayun ten jero mangku mendué nak alit bénjang kalau cerdas, nak alit dué, terus karmanya becik. Bénjang pawiwahané ten madaging banten, ten ngrereh padewasan. Kayun ten sakadi punika. Ten. Jadi, pawiwahan punika penting simbol yang kita lihat. Terus, pawiwahan punika mamargi yén punapi antuk mangda becik, karena di Hindu punika sahananing karya punika harus wénten sesuai dengan padewasan. Itu yang kita sepakati. Yén mangkin wénten bahasa sapuniki, mulutmu harimaumu. Mangkin apa yang kita bilang, itu yang kita pikirkan. Yén mangkin raga berpikiran, ulian dewasa puniki kal jelék dadi hidup, seumpami pawiwahan. Jelék padewasan niki, jelék kal hidup, itu akan berpengaruh ke dalam jalan hidup puniki. Jadi, makanya wénten uger-uger puniki, sané kasurat olih wariga padéwasan puniki, niki sané mawasta né becik. Wénten simbol-simbol yang dilihat, wénten upakara mangda semuanya bisa meyakini bahwa nak alit sampun ngamargiang pawiwahan. Makanya ngantén punika sah disebut apabila wénten sulinggih sané muput, sah secara agama wénten upakara. Sah secara adat wénten serah terima dari manggala adat A ke manggala adat B. Yang ketiga, sah nganutin tata suluh hukum panegara. Wénten manggala dinas serah terima puniki. Jelas manggala dinas akan mengecek secara umur sampun cukup napi ten miwah sané tiosan. Yén sampun ketiga niki madaging, pastika sampun nak alit sah mapawiwahan. Sané wau sampun wénten, yén wénten upacara pawiwahan, yén ten kadasaran antuk déwasa sané becik, bahkan nunas déwasa pun sampun titiang nikang wau. Pastika sampun di pikiran raga, yén raga uning, oh, jelék padéwasan. Bisa jadi kal niki ketemu jelék karena kita yang berpikiran seperti itu. Bagaimana sekarang merubah mindset né jelék pang nyidang berpikir luung miwah karena sastra niki ada sebagai dasarnya. Nah, mangkin yéning kénten harus sesuai dengan niki, minab titiang nanak sampun pawikan sekali. Kalau seumpama wewaran tidak becik rereh ring wuku, yang terakhir adalah dauh. Bahkan titiang naenin yén mangkin nak jagi pacang ke kapal pesiar. Wénten rahina mangkin manten prasida antuk jagi pacang pawiwahan nika mamargi, punapi antuk jelas dauh punika kaanggén sebagai patokan. Bahkan wénten kasus nak sapuniki nak. Niki hamilnya sudah besar. Kalau niki tan makalan-kalan utawi masakapan antuk tebasan patemuan puniki, pastika sang rare sané embas puniki kaucap panak bebinjat, ampura kasar antuk titiang. Mangkin déréng puniki makalan-kalan, napi wastan masakapan puniki sampun ke rumah sakit jagi pacang embas puniki nak alit. Yéning sapunika, sapunapi pamarginya? Nah, nika naenan sampai dibikinkan upacara natab secara virtual. Nah, teknologilah yang sekarang kita pakai. Tapi itulah yang terbaik sekarang sehingga niki bisa diselesaikan. Kalau ditanya manakah yang paling berpengaruh, karma atau padéwasan niki? Kira-kira jero mangku sareng sami tahu ndak jero mangku karmanya baik napi tidak masa lalunya? Tan, pastika sampun tan. Nah, sekarang kita pikirkan yang bisa kita pikirkan, berbuatlah yang baik sebanyak mungkin. Apalagi ring agama ini sesuaikan dengan sastra, sehingga kita sudah berusaha berbuat baik kepada alit-alit drué. Pastika niki akan mendukung kehidupan yang lebih bagus. Kénten nak, ampura kirang langkung ya. Nggih, suksma. Menawita puniki wewehan malih ngeninin indik karma pala sareng wariga déwasa, sumangdanya puniki kapisahang. Nggih. Sampunang adukanga punika karma pala sareng wariga déwasa. Duaning karma pala ngaran asil perbuatan, wénten sancita karma pala, prarabda karma pala, kriyamana karma pala, nggih. Nah, nika yén kaitan wariga déwasa, nggih, kesimpulanné, ri sajeroning puniki ngrerehang nyelehin ring ala ayuning déwasa, nggih, pastika yén ngrereh déwasa ané majanten paripurna, sempurna betul, nak méwah puniki. Sakémaon paling tidak mendekati kebenaran. Artosné paling tidak akéhan punika ayoné ketimbang alané kénten. Nggih, duaning yén ngrereh ané pang mulus pisan, rasanya dalam awarsa puniki nak méwah ngrereh puniki. Bilih-bilih terkait upacara pawiwahan. Nggih, nah nika kesimpulannya sehingga sampunang terlalu baku pisan ngeninin nyibakang pamargi wariga déwasa, cuman tetep iraga anggon geguat risuning catur dresta anggén apan iraga patokan sang maraga pandita sulinggih patut ngunggahang sastra dresta. Nggih, napi sané sampun munggah ring lontar-lontar punika, duaning lontar wariga déwasa akéh pisan sané maosang indik padéwasan. Nggih, suksma.